Ya abakunzi ba Mayaga TV, umeze neza, umeze bien. Ah guys, reka ni mu gitondo catari ni turi ni no ku maso. Okay, naco bitwaye, mumaze kubona yuko turi kuri stade, turi kuri stade. He hajya ngo iyo uryoshe uburyoshye, turi kuri stade n'ababyeyi yuko Amayaga TV turi ni numbero yuko tugenda ama domaine yose tukabereka ibintu byose biva bikagera. Uno musi rero ndabazanye ku mugwa mukuru ebana, ngira ngo sinzi ngene bivuga kabisa. Turi kuri stade Intwari, tujya kuraba umugwi w'abakina umupira w'amaguru, nawo ukaba atari uwundi ni Buja City. Buja City rero ngo biteguye gute? Biteguye gute? Na cane cane muri shampiyona igiye kuba muri uku kwezi kwa munani. Wetinga gato rero hama uze kumva ivyo abakinyi na kocha wabo bwite aza kwivugira mu vyerekeye urwo runuzenye, urwo rugamba bimirije ruzoba muri uku munani. Amayoga TV tukaba tubasaba yuko tutari kumwe namwe natwe tukwishoboza. Mu kudushoboza rero ni gute? Ni kugira s'abonner hamwe na share nyinshi ku mapartage y'akaga hamwe n'amakomantere kugira ngo natwe tumerewe neza nk'uko tuba turabibaheza ibintu vyiza. Murakoze neza. Iyo cameraman twagiye muri stade indani kugira ngo tubereke abakuzi ba Mayaga TV ivyo tugiye kura muri stade. Nk'uko twabibabwiye yuko tujye muri stade kuraba imyiteguro aho igeze ya Buja City, turabona neza yuko ubu ngubu bari mu kibuga, bariko baritegura. Ese koko biza guherera he? Gumana natwe gusa mu kanyiza turaza kuvugisha n'abakinyi mbere na kocha wabo bwite kugira ngo atubwire aho imyiteguro yabo igeze ni nuko ivyo bagomba kuzoshikako babona yuko bazova babishikako. Gumana natwe rero Amayaga TV tumenyesha yuko rero mu kudushigikira yuko mushobora kugira inuzeni kugira s'abonner hamwe na share, s'abonner na share nivyo bintu vyonyene tubasaba n'ama comment menshi cyane, muzoba mugize neza cyane. Turabakunda cyane bakunzi ba Amayaga TV. Ya nkuko tubabwiye rero murabona yuko turi muri stade nkuko nari nababwiye kuva kare. Okay, ndi kumwe rero na Buja City. Buja City niyo turi kumwe kandi namaze kubabwira yuko bariko baritegurira competition idasanzwe, higanano ridasanzwe rizobiranga nyene. Hajya ijya competition yitwa gute? Ni Primus League. Ah, Primus League. Okay, urambabera gato ndaturise ko nakuramukije, umeze neza? Ni sawa. Hajya kazina witwa? Nduwimana Louis Romeo, benshi banita Rumi. Ah, Rumi. Ah, Rumi umeze fresh? Meze neza cyane. Rumi twaravye ama yanyu turabona yuko mushoboye kandi murenze. Ajya Rumi, mwavuze ati ngo muriko mwitegura competition ya championnat ya Primus League. Mubona yuko bizava bicamo bikagenda neza? Bizava bicamo bikagenda neza ko turafise imyiteguro ikwiye. Twatanguye kare kandi turiteze yuko bizogenda neza cyane. Ah, bizogenda neza cyane. Nawe ndakuramukije. Sawa. Umeze neza? Yego turashima. Reka ndakwegere. Akazina kawe witwa? Niyo Nkuru Pascal. Niyo Nkuru Pascal. Niyo Pascal ndakubaze gatoya. Waje nga muri Buja City kuva ryari? Je ni kuri iyi saison. Ah, niyo saison ya mbere uje muri Buja City. Yego. Wahora ukina mu mugwi wa? Wa Rukinzo. Ah, wahora ukina muri Rukinzo. Ariko uri muri Buja City. Okay, uriko uraraba Buja City aho mugejeje imyiteguro ko umengo amatwa nsumira umenga competition yashaka kuzotangura itariki 14. Twe vraiment entraînement twarazikoze kandi entraînement mbona umugwi umeze neza. Twe turindiriye umunsi wa match gusa niwo turindiri. Ah, murindira umunsi wa match. Ni kuvuga ko mwege nabo babwira ati ejo muratanga amashampiyona mwashaka guparticipa. Twe vraiment turi prêt. Ah, muri pe muriteguye nyene atakabuza. Bro ndakuramukije nawe. Nanje ndabaramukije. Mumeze neza? Yego turashima. Akazina ninde? Akazina nitwa Barirengako Frank. Ah, Barirengako Frank. Nawe nyene usanzwe uri umukinyi wa Buja City. Cyane gose. Ah, Buja City. Okay, abakuzi ba Mayaga TV murabona neza yuko rero ubu twamaze kumenyana amazina, bamaze kubona yuko ndi umujournaliste wa Mayaga TV nkuko bisanzwe, nabo nyene bamaze kumva yuko ari abakinyi ba Buja City. Guys, ndizera yuko mufise abanuzenya abafana benshi, mufise abafana benshi. Abafana banyu babitegeye ku iki muri championnat mugiye gutangura? En fait twari dushaka kubizeza yuko uno mwaka batwitegeye yuko tugeza gutwara Champions League. Tuzogira inguvu zacu zose n'inguvu zacu zose uko bishoboye kose tubitwara. Guys, murumva yuko Buja City na bujinga kandi nta nubwo babifiti bavuga ati Primus League dutegereza kwitwara byanga byakunda. Pascal nawe niko ubibona? Je vraiment niko ndabibona nanje. Niko ndabibona kabisa. Ah, niko ubibona yuko urabona neza yuko muzava mugira inuzenya, muzava mutwara championnat ya nuzenya ya Primus League. Guys, ndizera yuko murazi neza yuko Nimuziramuka muratama mwirorera, hari abandi babiteze kandi bariko baritegura. Mwe mwibaza yuko nabo nyine bataba bariko baravuga nk'uko? Bo turabizi ko atari twebwe twenyine turiko turitegura, n'ama équipe menshi ariko aritegura, kandi buri équipe yose ifise objectif yayo. Tuzohangana ko ukuntu twiteguye, twe turi tayari. Tumaze igihe kitari gito twaratanguye préparation, n'ubu kuri abakinyi tumeze neza. Umukoca byinshi yatweretse dutegereza kuzogenderako, turabifise, turabizirikana. Igisigaye nuko shampiyona yotangura tukavyerekana. Ndaza ama équipe menshi nayo yariteguye, ariko turi tayari guhangana nayo, quelle que soit équipe yariyo yose. Ikipe iyo ariyo yose mwebwe muriteguye guhangana nayo. Naje nkuko nayibonye, vraiment ndabona yuko Buja City ni imwe mu migwi, sinovuga ngo ati ngo ni yonyene, ni imwe mu migwi iriko iritegura neza shampiyona ya Primus League. Okay, hajya Buja City ifise ibikombe bingahe? Ya, mu bisanzwe hariho aka tournoi kabaye, ako ga tournoi niko twatwaye ubwa mbere, kari ka komutere guprepara shampiyona. Ko guprepara shampiyona, ariko nako konyene n'abindi bikombe mufise? Ya, nta bindi dufise, nico conyene. Ariko mukaba mwizeye yuko uyu mwaka muzoza kwitwara namwe? Tuzoyitwara, birashoboka. Birashoboka bazoyitwara. Wavuze ngo witwa? Nitwa Rumi, niryo abantu benshi banzi. Na witwa Rumi. Rumi, ndakubaze, ava yuko uza ngaha muri Buja City wari ukina mu mugwi wawe? Nawe nkina mu mugwi wa Nyowe w'i Muyinga. Sa? Nyowe w'i Muyinga. Imuyinga. Ariko ubu ukaba uri Buja. Hama wari ukina mu mugwi wawe? Je nahora nkina ngaha nyene muri Buja City, saison passée nari ngaha nyene. Okay guys, bakuzi ba Mayaga TV, mwumvise yuko Buja City bariteguye kandi neza cyane. Vyari vyishimo nangire byo gukorana namwe. Yego, murakoze cyane kubona mwaje kutwakira, kandi turabaye kazi n'undi munsi muzogaruke. Tuzogaruka kuko ubu ni Amayaga TV, turi muri campagne, novuga yuko ni campagne yo kugendera iminuzenya imigwi yose, ama haba mu bakina umupira, haba mu biruka, byose turiko turabigendera kugira ngo Abarundi bicare bazi neza yuko mu Burundi by'ukuri hari impano. Pascal, ni byinshi umuntu angere gukorana nawe. Vraiment nanje nuko nyene turabashimiye. Muradushimiye, natwe nuko nyene turabashimiye, kandi turazi neza yuko Buja City bafise fans, guys, bafise fans, bafise abafana benshi. Ndazi yuko umunsi wa match ya mbere nibizoba vyoroshe. Hajya ngo match ya mbere muzukina nande? Match ya mbere tuzokina na Bumamuru muri Buganda, niyo tuzotangurirako. Umenga bakina nabo mu Cibitoke. Bajya abantu kumenga nabo nyene niboroshe. Bo ntiboroshe, ariko ni équipe mu zindi, bafise amaguru abiri, natwe dufise amaguru abiri. Tuzokina, tuzohangana, kuko turamaze gukina nabo, si ubwa mbere kandi si ubwa kabiri. Tuzokina, ifirimbi niyo izoca urubanza. Ngo bafise amaguru abiri, nabo nyine bafise amaguru abiri. Ni kuvuga ko uyu munsi, guys, nk'umuntu wese azi yuko ari umufana wa Buja City, je ku bwanje novuga yuko yoshika ngaha kuri stade, kuko uyu munsi naje nozoba ndahibereye, kuko ndumva neza yuko bitazoba vyoroshe. Brother, ndagushimiye cyane, ni vyiza gukorana nawe. Nanjye ndabashimiye, kandi turabaha ikaribu, kandi nimwaronka akanya muzosubire muhashike, muzogira na interview n'abakoca, ko uyu munsi ko mwagize interview n'abakinyi bonyene, twashaka yuko mugira interview n'abakoca, bakababwira préparation yabo, ukuntu bariko baradutegura n'ukuntu tumeze. Ahanini nibo bazi byinshi binini. Murakoze cyane. Rumi, ndagusabe uvuye akajambo ka nyuma ku bafans ba Buja City hamwe n'abakunzi ba Mayaga TV. En fait, akajambo nagira ndababwire nuko tuzogira ingufu ariko kose tubaryohere muri uno mwaka, kandi ntibarambirwe, tuzokora ingufu uko ariko kose. Barakoze. Uno munsi twari kuri stade Intwari, twari ko turaraba ibintu vyerekeye imipira. Twari muri Buja City, ejo mushobora kudusanga ahandi. Ivyo rero kugira ngo mugume mudukurikirana, muguma mubona ibikorwa vyacu uko bukeye ko bwije, na vyinshi, urafata telefone yawe cyangwa ordinateur yawe, ukagenda ukandika ko kuri YouTube, ukandika ati Amayaga TV, hama ugaca witangura kwibonera ibikorwa vyacu. Hama ico no gusaba gusa nuko ugira s'abonner, hama ukagira na share ku ma commentaire menshi cyane. Murakoze cyane, abakinyi ba Buja City, turabashimiye cyane. Ciao ciao, Imana ibahezagire, na cyane cyane muri iyi minsi muriko muritegurira compétition mugiye gukina. Ni championnat imeze neza cyane, kandi turizera yuko muzobikora, turabizeye cyane. Murakoze, ciao ciao.